kito wak untuk hata bare ore kapung wak buko poso deh. Kito wak make ni, kito wak lauk. Makno kato minggu sekali ni kito wak bagi tiak-tiak rumoh kapung nak hudo. Makno kato minggu sekali tu kito pakak gotong royong, pakak mari wak lah satu padu. Sekali nga budok, sekali nga ore tuo, pemudo. Ha, kito pakak sudoh kito buak gapo, kito gi ato satu-satu berumoh. Lepah tu kalu ado lah grup-grup nak hudung tu, hok duk lua, hok duk mano, nok sumbangi, nok bantu, buleh lah on duit masuk dale ธนาคาร. Kalu ni kito koda kato semapu, hok mapu pemudo. Makno kato lo ni kito buke kito kutik ore tu ore ni dok. Makno kato pemudo tu belo. Satu belo duit pitih, yang keduo belo tenago, yang tigo belo pikire. Semuo ni untuk kapung nak hudung. Nak buleh wi jadi ore panggil telade yang terbaik pado pemudo-pemudo nak hudung deh. Kalu sapo-sapo tengok klip ni, kalu lah nok bantu, nok sumbange, nok gapo, ado lek bawoh tu deh.